kaisa pitor berem tangba butang tangsar sijai tongri nai tongri nongni kena ari soitan singho pungjak haike khoroksa sukno monokna bagui yang naitugui tongkha aw khajani bairok nongni kena ari khoroksa sukno monokna bagui ri kaham sumui haifai khe ninaro anaro phai tongkha belai kheno ok khuijak borok bazar phal nogrogo habui khoroksa sukno monogui de manno nai tongkha nonokhuyo kasarnani bagui smart looking yago bible bag naui yang naitugui tongkha borok nono bar call khainai monogui maina sakjora boa holnai belai kheno kuthui kosokni bahai mannai kaisomui na harkhe borokno selengdi borokni rik sudano phano selengdi corona virus ni slaibo kirima singsa o amakai tuni aro morkeo klainani virus tongo o jahangil jani aro asokmani jagao suda selengdi o angsang hongrokno ta solodi je borok se kuthui borok se langmani motogri naipho amakai trose langmani motogri naipho lucifer suda wana jogui tongkhana angba bono omhai phringya blai hinai belai over confident ongi thangka manjang naikha norongni tatal manjagui tongkha norongni tatal samung bijap berem tangbrui batang chinui bini bisingti simise borok mathangjaknai tamni hinke sing mathangjakna dekhe kaitor osungsaro borokni thani bini mung simise risio mathangjakna bagui jisuni mung kaisano rijakha bono past present future bono kasam bono katal bono mung katal bono alpha bono omega hinke je mathangjaknai bono langmani motokbo mannai abo subrai jisono rinai teke buya phunukjangmani berem tangnui butang tangsi nung satokjana nai tongmano takirdi khnati shaitan norokno amjongna bagui norni bere baksano alongo khiklayano norok nokha salchi jora tuise tekto manano thupano thuitung ning ano poito khlai tongdi hake ang nono langmani motok rinai aboni bagui sao phunukjangmani berem nuichunui butang sisini phalabai hamjuk katal phaidi hini sao okok khnanai rok jotono phaidi hini ma sanai o tui kangnai borok phaidi o tui ningna musungnai borok mathangnai tuino ahaino ning phaidi phola abo ongkha kaitoni phola hamjuk hinke motharok tabuk phola bonayo tebo borok mathangjakthung hamjuk katal eba motharok bonayo tebo borok mathangjakthung phola kathar bai sung thansa ongoi kobokmani phaidi hini tabuk langmani motok rinai subrai jisu kristo simise tei kebuya ama kaitoriya boni jotto basai kaitor sajek sajla kaitor soddo gusti kaitor phano o langmani motok riui manya tamni hinba borok kuthuise hambai।